Halo abang-abang mpok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. R ili keke like SAH rere sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Maafin Ika Bang Toing. Buset dah, ini mah dijual motor gua sama Cimeng. Minjem dari kemarin, belum pulang juga. Lah, emang belum balik Cimeng? Belum, Uk. Jadi kagak enak perasaan gua. Ya ilah, beli lagi apa wer? Ribet amat. Mata lu, dikata beli motor kayak beli micin kali. Diem wer. Halo. Waalaikumsalam. Ada apa Pak Bos? Oh, siap-siap. Pakai peletasan kagak Bos? Iya kali gitu, biar rame. Oke dah, siap Bos. Siapa Uk? Bos Kobra besok pagi mau lamaran wer. Waduh, nambah hancur dah, toing mukanya. Jangan begitu lu wer. Bagian begitu kan dia giginya nongol wer. Iya, ngomong-ngomong, tumben seharian kagak nongol-nongol giginya. Lah, tahu dah. Biasanya juga dia udah WA gua ngajakin ngopi sambil melupakan dunia. Pakai segala dunia dilupain. Di akhirnya juga belum tentu diterima lu berdua. Kek. So tau lu bibir. Lah, sepi nih. Po, udah kagak kesurupan lagi po lu. Wah. Au, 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 au. Lah, ngapa sih? Wah. Au ah. Udah apa? Jangan diingetin lagi. Ntar gua dodok lu pinggang lu. Buset. Dah, Cimeng lama banget sih ya. Malah kagak aktif-aktif lagi nomornya. Gua teleponin. Gimana mau aktif? Keluar aja nyari VPN dulu biar bisa main HP. Cara gua duit banyak beli paketan apa ya? Jangan ngandelin WP tetangga. Dah, Cimeng. Paketan mah agak penting. Motor beli biar kagak minjem. Coba kalau lagi begini nih, nyusahin temen jadinya. Pakai motor gua aja no. Yang penting pulangnya bensin full ya. Kagak ah, kagak ngerti gua kunci remote. Kemarin gue minjem motor Toing, terus gue isiin bensin. Gue bingung buka joknya. Sampai gue minta tolong sama orang. Dalam hati, bagian dah gue dikata norak. Taunya dia juga gak tahu mukanya bagaimana. Kek. Wah, kata lu ngisi bensinnya di dalam jok ya. Wah, norak. Nih mah nasinya. Apaan ini ya? Tadi katanya lapar. Ini ayah beliin makanan nih. Udah nggak lapar ya? Astagfirullahaladzim. Sabar Meng, sabar. Tuh, ayah mah marah mulu. Enggak marah. Ya udah, ayah yang makan ya nasinya. Ya, gerah ya. Gerah lah. Namanya juga di penjara mah. Kalau mau adem ono noh, di kulkas noh. Tuh, ayah mah gitu. Orang mah apain kek? Kipasin kek, tiup-tiup kek biar adem. Bol ayam kali ditiup-tiup. Udah pulang mah. Di, mama masih pengen di sini ya. Buset, kalau udah tercapai mah, udah mah, jangan lama-lama. Mama juga maunya gitu ya. Tapi kan calon anak kita yang pengen. Iya, ayah juga tahu. Tapi kalau sampai tetangga tahu, abis ini kita diomongin mah. Lah, itu Cimeng ngapain di kantor polisi? Nyolong ayam? Apa nyolong sendal musola itu dia? Apa ditangkap begitu? Biarin sih. Ayah lebih milih diomongin orang, apa anak kita ileran ayah? Kagak dua-duanya sih. Ya udah ah, terserah mama aja. Karena mental ayah lawan mama. Makanya jangan lawan cewek ya. Tanpa wanita, laki-laki nggak bisa apa-apa ya. Lemah. Bret, berak sekebon. Udah ah, ayo pulang. Tuh, baru dikata gitu, ngambek. Lah, siapa yang ngambek sih? Kan katanya tanpa wanita, laki-laki kagak bisa apa-apa. Ya udah tanpa ayah, berarti mama bisa dong sendiri. Tahu ah. Ya udah ayo pulang, kalau kagak mau sendiri. Iya. Gimana Bel? Cocok nggak bajunya buat lamaran besok? Cocok bang, kayak Kayak nganten sunat. Hihi. Serius gua. Besok lu ikut gua nggak lamaran? Ikutlah. Ya udah, Bella juga mau beli baju ah buat nanti di acara abang. Dasar cewek, baju mulu, baju lagi, baju terus yang dipikirin. Suka-suka dong. Dadah. Assalamualaikum, Mang, Mang. Waalaikumsalam, masuk. Buset, kata gue ditangkap Satpol PP kali lu, kagak pulang-pulang. Au ah, emang saya gembel apa? Nih Mang, kunci motor lu udah isiin bensin juga ya, full tank. Terus motornya mana? Itu masalahnya Mang. Ngapa masalahnya? Motor lu ditilang Mang. Padahal saya kagak melanggar rambu-rambu lalu lintas Mang. Lah, kok bisa ditilang sih? Wah, kagak beres dah polisi sekarang. Ayo paranin Meng, biar gue laporin ke Propam. Jangan Mang, jangan. Lah, kok jangan? Kan lu kagak salah, kagak melanggar lalu lintas. Kenapa bisa ditilang ayo dah? Bukan begitu Mang. Tapi bini saya yang minta ditilang Mang. Nah lu, jadi keder dah gua. Iya Mang, bini saya yang ngidam pengen ditilang sama tidur di kantor polisi Mang. Makanya saya baru pulang ini. Bener-bener dah lu Meng. Gua gak mau tahu, tebus sendiri motor gua. Kalau besok kagak lu tebus, gua masukin botol lu. Iya Mang, besok saya tebus. Ya udah ya Mang. Ya udahlah, saking aja bawaan baik. Kalau bukan mah, ogah pisan gua ajak gigi warawiri ngurusin bini ngidam. Malah tinggal kebalik lagi yang belum kesampaian. Yah, abis si Romana, duit gua buat renovasi rumah ini. Udahlah. Baru percaya gua sama kata-kata Jenderal Tieng Peng alias Patkai. Begitulah cinta, derita tiada akhir. Lah jadinya wadon yang mana aja, asal gua pacarin mau gagal mulu gagal. Kalau kagak babanya, abangah kagak setuju. Ini sekalinya dapet malah diguntingin orang. Aduh, berasa kayak mau nyerah-nyerah dikit gua. Tapi untungnya hati masih mau bilang sabar ing. Namanya juga pencarian, kagak mungkin kagak nemu, kecuali lu modar duluan kali. Lah coba itu. Lah, lu belum tidur ing? Belum nyak. Lah, koknya belum tidur juga? Ade lu mendusin minta susu. Pas banget nyang liat lu lagi gegaruk. Anu nyak, belum nyampe tau udah 3 hari. Ing, nya mah kagak bisa lu gor-goroin. Nya tahu lu lagi galau kan? Kagak nyak, toing mah anti galau. Iya udah, besok-besok cerita tong, biar nya kasih masukan. Apa perlu nya jodohin kalau belum nemu calon? Emang teh kagak laku apa? Pakai segala jodohin. Lah, kalau anaknya cakep terus baik, ilok lu kagak demen. Yelah, kayak zaman Siti Nurleha aja pakai jodoh-jodohin. Toing mah anti jodoh-jodohannya. Besok temen bapak lu kesini mau main, dia punya anak empuan. Siapa tahu lu mau. Yelah, toing lagi kagak resep sama adonnya. Ntar aja kalau udah waktunya. Ya udah, kalau gitu nyusuin Tonggopar dulu ya. Percuma dijodohin, kalau kagak cinta mah ujung-ujungnya cerai juga. Ah udah ah, bingung palaing.